Iyo, iyo lah, namuah kau 500. Kau nak mati lah kau, nak makan lah. Ha? Iyo, 500. Bapo? Iko lah ambek buah mangga dek 500. Jan banyak eh, tong kau lah. Mati lah kau nak makan lah. Iyo, iyo, 500. Kau kan ado lah. Uda agiah apo, Mak? Panja. Iyo. Buah apo ka den agiah kau panja? Tu den kecek kau. Oh, agiah jo sajuta panja lah, nah, itu. Panja sajuta. Iyo. Sajuta, sajuta. Ti buah apo dek yo? Ah, jan mangincuah-ngincuah. Bangih tek anggang ke? Bodoh ni kiro. Tadi mah awak bali 500, nyo mintak sajuta leh. Indak sajuta tu panjanyo. Sajuta kecek enak, Yuang. Jadi jo kanai kicuah, Pak. Jan itu. Bodoh je toke deh. Yo, sajuta, iyo, sajuta. Sajuta. Eh, apo ko, Pak? Eh, iyo. Iko pangawek ni, oh, banyo piti dek lah lamo talatak namo. Apo kok lah itam warna, Pak? Buah palo den ke? Iyo lah itam buah palo, nyo lah lamo talatak di ko. Kau sado nak kau tanyo, agak buah palo lah lamo. Iyo, iyo. Anyo ka barepuik lah di kau ah. Inyo agak aneh bantuak tu di. Eh, sia nak badangko malam bawah kaki tu ah. Tunggu lah di kau lu ah. Alah, alah. Banyak letong kau eh. Eh, aja salewa, Yuang. Entah. Banyak salewa lu dan piti den kau mah.